Rul, lokak mobil lu. Ha, jadi. Kunci lah kau bawa, kunci T. Apo dio ni, Rul? Ini kan T. Iyo, tapi bukan T yang ini. Ini kau nak mongkar baut. Ah, ya, ejo bae, Bang. Oke, Bang. Kita ejo. Iya, Bang. Mano buka pintunyo ni, Rul? Ini, Bang, pintunyo. Nah, ini, bukan, bukan ini pintunyo. Itu ban. Oh, ban. Padak kejingoan lah, tuo nian kamu ni. Mano, Rul? Woi, bagus mobilnyo ni, Bang. Iyo, oi. Wow, keren nian, Rul. Mobil apo ni? All New BRV. Oh, iyo. Wah. Nah, Rul, nah, nah, nah. Begerak dah, Rul. Nah, Rul. Ado hantunyo apo, Bang? Wih, mantap, Rul. Nah, tebuka pulo pintunyo, Rul. Ah, rezeki nian, Rul. Eh, Rul, tes, Rul. Wah, canggih, Rul. Tes, Rul, eh. Aku. Wih, bagus sih mobil ini. Oh, masih plastik-plastik kan baru ya, ya. Nah, pacak idup dewek dio. Wah, rezeki nian. Nurul tadi mano? Rul. Bang, Bang, Bang. Oh, idup dewek, Bang. Rezeki nian, Rul. Iya. Lah pintu tebuka dewek, mesinnyo idup dewek. Jadi kito dak butuh lagi kunci T ini, Rul. Bang lah, Bang lah. Baik, jalan-jalan. Laju kito jalan, nyari orgen. Ngapo dak galak, Rul? Pacak dak, Bang, kamu ni? Pacak, Rul, aku, Rul. Aduh, ngapo dak pacak jalan, Rul, eh? Loh, pacak jalan ke nyaman tu? Tidak pacak, Kak. Tapi mesin lah hidup, Kak. Oh, kalau nak jalan ke pencet ini. Oh, iya, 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 iya. Apo dio itu, Kak? Nah, itulah kelebihannyo All New Honda BRV dari mobil sekelasnyo. Dio dilengkapi dengan remote engine start. Wow, gunonyo, Kak? Kegunaannyo, dio biso mendinginkan kabin. Sudah itu dio biso manaske mesin, samo manasi tetanggo. Nah. Wow, keren mobil ini, Kak. Pengen jalan-jalan sih, Kak, pakai mobil ini. Laju kalau nak jalan-jalan, duduklah ke belakang. Hah, pindah? Iyo, pindah ke belakang. Kami nyetir? Iyo. Pindah, pindah, pindah. Keren nian. Jadi ini mobil kamu, Kak? Iyolah, mobil kakak. Beli di mano, Kak? Nah, kalau nak beli mobil ini ke Honda Maju Motor Tanjung Api-Api, kalau idak Honda Maju Mobil Indo KM 7. Oh. Itu. Beli apo kito, Bang? Jadi, habis maghrib, Kak? Oh, iya, iya, iya. Ah, Kak, bukan ngomong-ngomong, Kak. Kito ni nak ke mano, Kak? Tempat biaso, ke kantor. Dak kado pulo nak ke pecel lele. Tebuang lagi, Rul. Tapi, Kak, ngomong-ngomong, Kak, bentar, Kak. Koko ini siapo? Ini yang lagi viral, trading fiktif, Konomo. Tebuang jugo kanco. Eh. Pantes duduk belakang. Boti gitu. Hah? Boti. Boti. Laju, Kak, kantor.